Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka paksana sidengkehken Kata Dibata si jadi perenungen man banta bas PJJ-nta minggu enda. E maka bas ketedehen ateta jumpa ras Tuhan, mari dage ras-ras lebe kita ertoto mindo kepentaren i bas-Na. Bas lias atena pasu-pasuna kita kerina. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus si erkeleng ate man kami. Bujur kal ning kami, Tuhan, bas kelengNdu si la pernah erngadi-ngadi malar man kami. Keleng ateNdu e la banci alu kai pe iulihken kami kempak Kam, si kasa puji-pujin e me ngenca banci sehken kami, Bapa. E maka bas paksa enda pe tedeh ate kami jumpa ras Kam erkelangken KataNdu si badia. Reh dage Kam ku pusuh kami, Tuhan. Bereken kepentarenNdu man kami kerina anak-anakNdu, gelah iangkai kami KataNdu e. Ipake kami jadi ciken bas tengah-tengah kegeluhen kami i doni enda. Ngerana Kam man kami, Bapa. Sikap kami megiken Kam, bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuoge man banta Kata Dibata i bas Padan si Mbaru bas Kitap Roma. Roma bindu 1 ayatna ayat 8 seh 12 nina bagenda. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerinana. Sebab enggo mbar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata gelah adi sentudu ras peratenNa iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sebab merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu ka. Terjeng i jenda, temanta sekalenda nina senina turang, mesikel aku jumpa ras kam dalam sebuah potret. IT, hubungan sosial ras si debanna kerina. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, sekalak ahli filsuf kuno Junani gelarna Demetrius pernah ngataken nina, maka setiap orang membukakan jiwanya di dalam suratnya. Kepeken surat enda senina turang banci jadi ikon apa yang ada di balik realita pribadi jiwa kerinduan manusia itu. Jumpa atena ras kalak si deban bas ingan si deban, tapi la banci jumpa. Surat sudah bisa mewakili, surat sudah bisa berbicara uga isi pusuhta man kalak. E maka si peduaken. Enda senina turang itulis bas tahun 58 tupung Paulus lit bas kota Korinti. Katakenna je nina bas pasal 1 ayat 11. Keinginan untuk melihat kota Roma begitu besar. Sura-surana, harapenna. Si suari berngi senina turang la pernah erleka bas pikirenna, bas pusuhna e me berkat ku Roma. E maka adi aku ngatakenca kerinduan ketadehen ate Rasul Paulus enda seh ku Roma senina turang, enda enggo banci ikataken mewarnai kerina kehidupenna, banci jadi la iarapna enggo terbelas pe ia, la arapna enggo banci ia erkeluh kesah bagi mengigau nina. Uga kin jelma enda senina turang tedeh atena ngatas kalak jelma la terbelasken? Aku pengalamenku lit, piga-piga kade-kade perpulungen. Turah pinakitna. La beruga pe jore ukurna. Dungna iperiksa, isulu-ului iban terapi konseng. Terungkap kepeken tedeh atena mulih ku kuta. Enda. E maka kerinduan jelma ndai ku alamat tertentu, ku tujuan tertentu, bage pe ku ingan si deban man sekalak pribadi, organisasi, atau kai pe gelarna senina turang, harus isehken. Enda me keinginen Paulus enda. Bas kita kalak Karo lit katakenna nina tersempul nakan bergeh, tedeh kal ateku kena. Ban tedeh ndai la terrealisasi senina turang, nakan bergeh e pe enggo sempul, akap nakan las. Jelma enda sepertinya tampilenna unik, aneh, dan sedikit tidak logika adi enggo tedeh atena kelewat kerina. E maka itulisna me surat enda man perpulungen kalak Roma erkiteken la ia banci hadir ku jah, surat ndai me perwakilen Paulus. Alu harapen adi perpulungen Roma ngoge isi surat Paulus enda, ietehna uga isi pusuh Paulus. Kai tujunna senina turang? Maka kepeken ate Paulus enda sebelum lit sura-surana si tuhuna ia berangkat ku Spanyol, Eropa. Guna banci berangkat ku Eropa enda, ku Spanyol enda, la banci lang ia harus lebe singgah transit i Roma. Tujunna ku Spanyol, transit di Roma, tapi Roma enda me sentralna. Sabap kai Spanyol pe tupung e nterem kal pelisup-pelisup tokoh-tokoh, pemimpin-pemimpin si sangat berpengaruh seh genduari gelarna termurur bas doni enda. E me ate Paulus idahina ku Spanyol ndai. E maka si tuhuna lit dua. Dua senina turang tujuan Paulus enda berangkat ke Spanyol, tapi transit lebe i Roma, harus kin lewat e jalurna. La banci sehi sada pe. Itulisna suratna. Kenca itulisna suratna ndai man perpulungen Roma, kai isina tujunna? Tentu la banci lang perpulungen Tuhan kita menulis sesuatu surat, kita si WA kalak, si posting bas Facebook, IG, Twitter, kai gia gelarna kerina, lit tujunta si sehken sebuah berita statusta. Maka nina, mindo ia man perpulungen kalak Roma gelah itotoken ia. Sebab kai senina turang, ope langa terlaksana keinginenna berangkat ku Roma enda, la ka kal tertepeng, la ka kal tertahan-tahan, la ka kal terbuni-buniken, kerna la seh akapna kegeluhen enda adi langa ia berkat ku Jerusalem. Jerusalem tupung e dalam situasi paceklik, dalam situasi kelaparan, dalam situasi hidup serba susah kegeluhen e akibat kemarau, akibat kai kerinana. Ipepulung bas kota Korinti enda persembahen bas daerah-daerah pe si deban, ibaba Paulus tena enda ku Jerusalem. Jadi enggo telu kuta. Engkai maka perpulungen Roma enda atena notokenca senina turang, sebab lit kaitenna adi la kin kari aku itotokenndu. La kari seh sura-surangku e, ku Jerusalem me aku lebe, kai kin Jerusalem e? Maka kepeken senina turang posisi status kecibal Paulus di Jerusalem itu tidak baik. Dia masih DPO, dia masih dicari, dia masih dibenci oleh penguasa ras ahli-ahli Taurat kalak Jahudi kerina. Adi reh ia, e berarti adi reh ia ku Jerusalem enda, e ertina cari mati. Cari pinakit. Ndarami si roga nina kita kalak Karo. Berat langkahna ku Jerusalem. Adi berhasil kari aku jenda, e maka ku Spanyol aku. Tapi ope langa ku Spanyol, berkat aku ku Roma jumpa ras kam. Enda me nina Rasul Paulus. E maka totoken nina. Sebab engkai senina turang sebuah ketakutan, kegelisahan, keresahan bas kegeluhen enda adi la idarabi jalan keluarna, dia akan memunculkan sebuah metabolisme tubuh pikiran yang buruk. Masih dah nge jelma enda, biar ia virus, kai banna, baciken biar-biar saja, dia akan cari jalan keluar untuk mengatasi, memutus mata rantai virus itu. Di rumah ia adi la penting. La penting, rumah terus. Pakai masker, cuci tangan, kai kerina, jaga jarak. Ketakutan itu membuat kita untuk bisa wanti-wanti mengantisipasi gelah ula seh kebiaren enda. Paulus pas situasi nyawana terancam akan berangkat ia ke Jerusalem nehken perpulungen kalak Korinti ras si deban kerina. Senina turang, totokenndu aku nina. Sehebat apakah doa? Genduari. Kai pentingna ertoto enda? Ertoto enda senina turang adalah sebuah kuasa, adalah sebuah kekuatan yang di luar daripada diri kita. Lit ungkapen nina, jika Anda hari ini merasa tidak diberkati, terhubunglah tetap dengan Yesus. Kalau Anda merasa tidak beruntung ekonomi, terhubunglah terus dengan Yesus. Kalau Anda bermimpi buruk, terhubunglah terus dengan Yesus. Kalau Anda sukacita, terhubunglah Yesus. Seri ras Android handphone enda. Adi enggo lemah baterai kai gelah banci megegeh, terhubung ia ku alat charger e, ku listrik. Listrik e sumber kekuatanna. Em Paulus lemah ia senina turang, seh nge kari aku ku Rome, pergumulen bahaya kal ku Jerusalem, la banci la aku ku je nehken bantuan man kalak perpulungen Jerusalem. Jerusalem enda sentral posisina tupung e. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, kataken Paulus jenda nina, maka sebuah ungkapan teologi, sebuah ungkapan yang sungguh sangat berbunga-bunga ibarat orang muda ndai. Kebenaran. Kai kebenaran enda senina turang? Orang yang benar itu relasinya dengan Allah itu baik dan teraplikasi. Kai tandana mehuli hubungenku ras si Polan? Maka kepeken relasiku ras si Polan enda baik. Ras kuaplikasiken bas hidupku, pertama lebe umpamana tidak akan menyakiti dia, tidak akan menggerus hatinya, akan membuat dia lebih semangat. Gelah ula ceda perkade-kadenku, enda relasi. Jadi orang yang benar itu senina turang adalah orang yang punya hubungan yang baik dengan orang lain. Enda Paulus. Bukana relasi. Kita pe ras Dibata bage nina. Buktina kita enggo benar bas adepen Dibata, lit relasi, lit hubungenta ras Dibata, ras hubungenta enda teraplikasi dalam kehidupan. Ini yang Paulus nyatakan senina turang. E maka ngerana kita kerna relasi enda. Cukup nge senina turang arah surat enda isehken relasi enda. Paulus man perpulungen Roma, Roma kari man Dibata, ras menyatu kembali dalam persekutuan. Cukup, adi la banci jumpa. Ai ti senina turang, e me hubungen sosial enda adalah sebuah hubungen adi aku menyatakan enda kebutuhan mendasar bas jelma. Homo homini sosial. Manusia adalah makhluk sosial yang perlu selalu berinteraksi, berkomunikasi, berelasi dengan yang lain. Interaksi, komunikasi, relasi enda senina turang tidak boleh satu pihak, dia harus ikut dengan pihak lain, minimal dua. Jadi erkite-kiteken si ninda ge kehidupenta genduari enda, relasi dalam dunia nyata kita. Maka dunia enda genduari lanai bo hanya dalam dunia nyata. Tapi enggo berkembang pengembangan perwujudnyataan dari dunia maya. Dunia nyata senina turang sudah diperluas menjadi dunia maya. Dalam dunia maya kai pe gelarna senina turang kita punya hubungan relasi, punya pertemanan. Adi bage, sebaikna relasi kita dalam dunia maya senina turang dalam dunia digital enda, relasi bagi Paulus enda ndai ras Dibata. Relasi ras perpulungen Roma. Ertina senina turang, baik kata-kata, ungkapan, gambar si isehken kita bas dunia maya enda, ini adalah perluasan dunia nyata kita. La banci lang relasi enda senina turang, ini dua pihak. Ertina dua pihak ningen enda. Adi kam bereken kata-kata firman Tuhan bangku, pihakku harus ka menjawab mbue bujur firman Tuhan ya, pasu-pasu Tuhan ita kerina. E maka igelari relasi. Relasi yang tidak benar senina turang relasi sada pihak. Janah relasi enda, kita mengambil manfaat daripadanya. Adi susah kegeluhenta lit perbebenta, banci secara japri jalur pribadi sisehken, totokenndu aku teman. Bagi Paulus, totoken aku man perpulungen Roma. Ingetndu kami ya, totokenndu kami, bagenda cibal kami ya. Itu sebuah relasi yang diambil manfaat, baik manfaat moral, manfaat firman Tuhan, manfaat ekonomi, ras si deban mungkin harus kita petik dari dalamnya. E maka teraplikasi na bas kehidupan. Uga aplikasina senina turang adi lit tema tujuan dan pertemuan-pertemuan tertentu, perjumpaan tertentu sikataken. Ia kulit temanku bagenda, mehuli kelah ndai. Ia kulit temanku ndai, malem kal ateku kata Dibata sehkenna ya. Siaplikasiken bahwa memang dia itu baik bage. Ini relasi. E maka kata-kata kunci bas dunia pertemanan, persahabatan, tedeh ate si isehken Paulus man perpulungen kalak Roma. Senina turang, sungguh sangat luar biasa. Enda me si nigelari kita sentuhan hubungan sosial IT enda. Kai je bas ayatna, ayat 1, ayat 8. Maka nina Paulus memuji perpulungen enda, amin gia la pernah ia jumpa, tapi bas pusuhna totokenna begiken Dibata ras bage cibalna perpulungen kalak Roma. Kupuji kam, nina. Kupuji Dibata erkiteken kam. Kepeken senina turang bas kegeluhen enda kita bisa memuji Tuhan karena kebaikan mereka, karena kiniulinna. La pe mehuli si totoken man Tuhan. Ena kupuji kam erkiteken kiniulinndu ras kinitekenndu man Dibata. Apresiasi. Like. Suka. Ma enda bas dunia digital e. Kupuji kam ertina senina turang, enda me sebuah bahasa-bahasa si mpersadaken. Ini kata-kata penguatan, kalak lemah alu kata-katata ndai enggo megegeh ia. Terurai nje je senina turang merak marper kerina, alu kata-katata ndai enggo kompak ia kerina, ma e hubungen sosial ningen e. Reh kita situasi si la mejile ndai jadi mejile. Reh kita jelma ndai lanai beluh ngerana ban sulitna sebuah perkara mustahak ia, tapi reh kita enggo sederhana terurai perkara masalahna ndai. E sebuah pujian. Pujian enda senina turang adi aku ngatakenca adalah sebuah parfum dalam kesesakan hidup kamar rumah. Engkai maka kita perlu pakai parfum? Gelah segar pede kita. Tapi inget ula kam buesa parfum. Enggo lanai ka payo. Selain kupuji kam nina, kupinjam istilah puitis senina turang, maka nina Paulus enda. Dia ini mengambil posisinya dalam hubungan perkade-kaden, hubungan kiniteken rohani ras perpulungen kalak Roma enda. Paulus memilih mengobati daripada menyakiti. Ingat, dunia ini akan mengambil posisi menyakiti kita terus. Tapi orang Kristen itu, supaya hubungan itu kuat dan terjalin terus dengan baik, kita tugasta, tanggung jawabta senina turang adalah memuji, bukan untuk menyakiti. Menyayangi senina turang, bukan membenci. Dunia ini memperlakukan kita dengan segala cara triknya membenci. Gelah luka kita. Tapi tugas orang Kristen bas kegeluhen enda jelas-jelas bukan membenci tapi menyayangi. Sayangina perpulungen Roma ndai, arah suratna, arah hubungen sosialna. Kalak Kristen enda senina turang, ia akan mengambil posisi menguatkan persekutuan daripada menimbulkan perseteruan. Ingat, anak muda, beberapa tahun lalu banyak kejadian. Saling ejek di dunia maya berlanjut dalam dunia nyata. Bas Facebook ah nge ndai, bas IG ah nge ndai, setoko-tokon saling mengejek. Mate ko kari. Kecil ko, loko kai pe. Jumpa, usibunuhen. E makanya ndai jangan merusak, jangan membangun perseteruan dengan dunia maya, tapi bangunlah persekutuan. E maka nina Paulus, "Adi enggo tohtokenndu kari aku, enggo berhasil aku nehken bantuan pertolongan keleng ate man perpulungen Jerusalem enda. E maka kuterusken me jumpa ras kam berkat aku ku Roma." I Roma senina turang erkai kita nina saling menguatkan, saling pegegehi. Adi lem ndai senina turang enggo mulai terure dia kertasna, ilem ulihi. Adi rumah ndai enggo retak ia betonna, ipoles, idempol ulihi. Mobil ah pe bage, adi enggo retak-retak catna, ipoles ulihi, reh aku. Seperti sebuah montir perbengkel Paulus enda. E maka siidah je gelah kupegegehi kam salu kinitekenku si lit bas aku, aku pe pegegehindu ka salu kiniteken si lit bas kam man bangku, gelah sipegegehen kita, sebab senina turang perbeben geluh enda labo lit jelma kebal. Uga kebalna pe jelma enda siidah tampilenna, tapi dah kam manusiawi nge enda kerina enda. Sipegegeh-gegehen kita nina. La gia kalak merupa, la gia kalak hebat, la gia kalak lit buatenna perpulungen Roma ndai. Pegegehindu aku teman nina dah kam. Si la megegeh ndai pe megegeh kapna bana. Si la merupa ndai pe merupa kapna bana. Ih, lit gegeh kami tempa bas Paulus enda, pegegehi ia ya, ise kin kitena maka bage kal ia. Ma harus siapresiasi orang, sidukung orang senina turang. Sebab sejelek-jelek orang, selemah-lemah orang pasti ada potensi kebaikan si luar biasana. Enda ia. Saling pegegehi, dahan bas hubungan sosial senina turang saling pegegehi. Saling memuji. Saling menguatkan. Adi lit perbeben geluh kuturikenndu ka uga perbeben geluhndu berhasil kam marenda. E reh aku menguatkan persaudaraan nina. Perkade-kaden e pe tambah. Jadi bas dunia maya enda senina turang lanai teman ngenca tambah, kade-kade pe tambah bage min. Pergumulenta genduari enda senina turang bas Tuhan Yesus Kristus. Pemakaian IT enda genduari, gadget enda ntah pe Android handphone enda, digital enda. Sedikit jadi ternyuh kita. Ma lit pernah sibegi ungkapen nina kalak si ndauh e jadi ndeher, si ndeher e jadi ndauh. Adi kita perantauan ue, lo kita banci ndeher ras keluargata kal i kuta, ma kalak gereja, kalak perpulungen e me nggantiken ia keluarga ndai jadi kade-kadenta, jadi turang teman seninanta. Pergumulenta genduari dengan ungkapen senina turang efek negatif dari IT enda. Jelma si ndeher e enggo jadi ndauh. Si ndeher ras jabunta enda kam lanai kita piga komunikasi. Si la ras kita enda kam, katawari pe kita komunikasi seh ku Amerika kerina. Enda man jagan. Engkai maka bage senina turang? Sebab kebutuhen primer utamanta kedirian hidup enda kita perlu berkomunikasi, perlu tatap muka. Ingat, adi bage sikap hidupta, ini akan tidak baik ke depannya hasil yang kita tuai. 24 jam sada wari sada berngi senina turang, piga jam nge kita komunikasi ras keluarga jumpa. Lalah enggo buen kita ras dunia maya enda jumpa kerina. E ertina si ndeher e enggo ndauh, si ndauh e enggo ndeher. Oratna min ndai si ndeher e semakin dekat. Yang jauh tolong mendekat. Yang dekat tolong merapat. Ini obat sangat mujarab, nina. Bage merena kubegi bas tukang koyok kaban jah ya. Saja masalahna da kam. Ini obat, obat cacing nina. Cirdai pe melayah cacing enggang tatapen melaka bolako. Jadi senina turang, yang kedua pergumulenta genduari enda di aku ngenen, kerina pribadi, kerina keluarga, kerina gang, kerina RT, kerina masyarakat, di mana pun posisinya, baik di mall, di pasar, di pajak, japa pe kerina tempat kerja. Masing-masing sibuk dengan dirinya sendiri. E genduari pergumulenta enda sibuk jelma e kerina. Enda genduari ilah-ilah zaman modern. Ingat, hubungan sosialta di dunia maya yang tidak terkendali itu akan menjadi sebuah ilah zaman modern. Man aturen, man batasen, man pagaren enda kerina. Gelah ngkai senina turang, tuhu-tuhu kal tambah wawasenta, tambah manfaat, tambah berkat, tambah si mehuli, tambah pasu-pasu si ialoken bas hubungen dengan sosial enda. Bas Mazmur 19 ayat 7 nina, "Pakaikanlah IT jadi alat persebaran firman melalui PJJ." Genduari enda enggo Zoom, Jitsi. Si ambil manfaat rohani, si ambil manfaat ekonomi, si ambil manfaat budaya ras si deban arah IT enda senina turang. Ingat, sehebat apa pun kita memakai IT ini, Yesus kita bukanlah Yesus yang gagap teknologi, tehna kerina. Tuhan masu-masu kita, sangap kita kerina bas kelengna. Amin. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus. Bujur ka ning kami, Bapa. Enggo begiken kami kataNdu si badia. Kata si nambahi wawasen kami, si nambahi kiniteken kami, si nambahi pengangkan kami kerna uga tole arus ibahan kami ku Kam ndalani geluh enda. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu manfaat-manfaat ekonomi, manfaat rohani, manfaat firman, manfaat penguatan persaudaraan, e iambil kami, ipetik kami arah pemakaian IT hubungen sosial enda. Ermulia Kam arah kataNdu, bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus, sibegiken ka dage alu singkat video klip urutan-urutan khotbah enda ndai. Jadi, lau si mesuri kita bas muasta, jadi vitamin penyegar jiwa bas dirinta kerina. Tuhan masu-masu kita kerina, bas kelengna kita nggeluh, bas kelengna kita ipegegehi, isangapi. Amin. Tupung tayang aku nginget Kam, gedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku. O Dibata, tedeh ateku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam. Mesi kel aku nandangi Kam. Tesken taneh si enggo keras, bage me muasna tendingku man baNdu, Tuhan Dibata.